mingil määral võib see kaotus ka tema hingel olla. Portugali koondise käest taas pall. Ja Taavide tegi nüüd vea. Ja kutsub ka Raili Taavi enda juurde. Ja tuleb ja kollane kaart. Selles sükkis juba viies kollane kaart. 24-aastasele Eesti koondise poolkaitsele Taavi Rähnile. Rähni abi on aga väga vaja. Suudab ta ju mängu hästi lõhkuda. Siis lühidalt mängiti karistusöök Portugali koondisest nüüd lahti. Teeko jätkuvalt palliga. Siinä keskelle üritas anda, aga jalasaja vahele Reim. Ja nüüd Manisse kaugelt lööb. Manissel on tugev löök. Artur Kotenko vastu. Ronaldo ja Allas. Figo. Ja koht löömiseks ja lööb ning taas püüab Artur Kotenko. Seni on Artur Kotenko teinud suurepärase kohtumise. Käib 30. mänguminut Luis Figo, kes täna mängib oma 112. kohtumist Portugali koonduse eest ja selle ajas ees löönud ka 31 väravat. Ja see oli siiski, see löök ei olnud nii tugev. Kotenko nägi ilusti palli lendu ja suutis selle palli raskusteta kinni püüda. Ja nüüd sai Caneira. Figo. Kõrge pall sinna ja Ronaldo avas mänguskoori. Väga kergelt lasti nüüd Cristiano Ronaldo saa karistusalas end öögile mängida. Nii et Portugal esimesel poolajal läks 1-0 juhtima Cristiano Ronaldo väravast ja see oli talle 7. värav selles valiksarjas. Kui näeme rünnak algab Audi sisse viskast, natuke passiivselt meie kaitsjad lasevad seal Figol palli töödelda ja muidugi Urmas Rooba ei ürita piisavalt takistada Cristiano Ronaldot, kes hüppab väga kõrgele ja Kotenkol ei ole siin midagi teha. Nii et Portugal on läinud Eesti koondise vastu ole Kokk Areenal 1-0 juhtima. Väga hästi andis selle söödu Luis Figo. Allaselt sööd Andres Ooperile. Andrade lükkas Andres Ooperit. Ja näitamise eest saab nüüd Andres Ooper kollase kaardi, sest kukkus Andres liiga kergelt. Nii näitab välkakohtunik Michael Raili. Aga meie õnneks Andres Ooperil eelnevatest mängudest kollaseid kaarte all ei ole. Vaatame seda olukorda veel. Noh, käed, Andrade käed on Ooperi seljas, aga ilmselgelt. Kahevõitluse nüüd Meira vastu ja see kord näitab välja kohtunike portugaalasele kollast kaarti. Need Eesti meeskonnast on kollast kaardid all Taavi Rähnil ja Andres Ooperil ning portugaalastel on selleks mäeks Fernando Meira ja nüüd tuleb väga magusest kohast karistuslöök Eesti koondise kasuks. Näeme, kuidas siin võitis kahevõitluse ja palli Andres Ooper, aga sellele kukkumisele aitas kõvasti kaasa Portugali koondise keskaitsja Fernando Meira. Karistuslööke Eesti koondisele. Ja Fernando Meira kergelt tõukas selga Ooperit ja kuna Ooper oli õhus, siis oli teda väga lihtne tasakaalust välja viia. Nii et väga heast kohast Eestile karistuslööke. Vaatame, kuidas Eestil selle olukorra lahendavad. Jah, portugalased teevad sinna 5-6 mehelise müüri ette. Sinna müüri on akkurat läinud portugalase segama ka Andres Ooper. Näeme, et rahvas on kõik püsti tõusnud. Skandeeritakse Eesti, sest meie fännisektori all toimub see rünnake. Kes lööb? Kruglov lööb kaugelt peale, lööb! Ja napilt läks pall mööda. Ja portugalastest suundus see pall üle otsajoone. Igal juhul väga ohtlik rünnak ja väga ohtlik karistuslöök Eesti meeskonnal. Vaatame seda olukorda veel. Ei jäänud palju puudu, et Eesti oleks viigistanud. Päris mitu rikosetti oli seal palli teel. Ja vaatame nüüd. Nurgalööki ei mängi kõige paremini jälle Eesti. Aldo teeb tallastema vastu. Kuidas siin viime trikke ja nippe teha, mis täna on kui Figo. Pikalt nüüd Eesti karistusalas ja ohtlik löök ja hästi pareeris Kotenko. Ning õnneks teine löök Pauletal ebaõnnestus, kuid väga ohtlikult lasti Portugalil oma karistusalas tegutseda ja see oleks läinud meile kalliks maksma. Aga nurgalöögi Portugali mängijad nüüd sellest olukorrast teenisid.
No Ronaldo tõmbas enda peale päris mitu Eesti koondise kaitset ja söötis vabaks jooksnud Luis Figole, kes oma tehnikaabil mängis omakorda mitu kaitset üle ja Deco pääses täiesti vabalt löögile. Deco ise andmas nüüd nurgalööki. See on Portugali koondise kuues nurgalöök. Manissele, kelle on hea kauglöök. Manisse lööb kaugelt. No kõrge 2,4 meetrit üle väravalati. Sama kombinatsioon, mida ka esimesel poolel prooviti, kus Manisse mängiti löögile siin väljaspool karistusala, aga seekord oli see Deco tsenderdus natuke ebamugav. Manisse jaoks läks liiga pikaks. Ja Madridi Realist lahkuda. Võtetavasti jah, on tal treeneriga suhted päris sassis. Petile peale ja selle palli rahulikult Artur Potenko püüdis. Vahetusmees Petit. Ruglov nagu ei erguta Eesti meeskonda. Läheb siin väga efektselt Figo ja meie õnneks lõid portugalased healt positsioonilt väravast mööda, aga taas nägime siis, miks Luis Figot nii kõrgelt maailmas hinnatakse. Väga suure eeltöö tegi Portugali koondise kapten ja rekord internatsionaal. Vaatame kordusest veel kord olukorda mängis nüüd auti. Enar Jäägeri tee oli vaba. Viimasel hetkel sai jala vahel ka seal Andrei Stepanov. Aga Helder Postiga, see super vahetusmees, nagu ütlesime, lõi meie õnneks pallist mööda, kuid järjekordne kaheksas nurgalöök Portugalile. Andrade sai löögile. Allas läheb. Ja Allas see sööt on ebatäpne, kuigi jah, võinuks siit tulla päris karistuslöögit. Mõnikord õnnestub ka välja meelitada. No karistuslöök tuleb praegu sellisest kohast, kus Eesti lõi kohtumises Venema vastu liigivärava karistuslöögi järgselt olukorrast, aga liikult läks lööma Allas. Ja enne nad Krugloviga oma vahel arutasid, lepsid kokku, et Allas läheb lööb ja Allas lõi põnnestunud vastu Portugali kaitset, kui rünnaks siin keskväljal. Jääger lükkab nende käes. Ronaldo, Figo, Alex. Ja nüüd senderdab Alex. Ronaldo sai kahevõitluses end korralikult löögile mängida, aga taas oli mees omal kohal Artur Potenko ja püüdis selle Cristiano Ronaldo suhteliselt nõrga löögi tegelikult. Jah, siin oli tegelikult. Eesrünnakul on meie keskaitse Andrei Stepanov. Ooper läheb. Fernando Meira tema vastu. Ja Meirast läks pall auti. Nii et käib kohtumise viimane minut. Ja nüüd on Eestlased päris suure surve tekitanud. Rähn hüppas pallist kajuks mööda, saab nüüd heal positsioonilt end löögile mängida Aleksander Zaharov, aga kahjuks Zaharovil löök ebaõnnestus. Ja üllatav küll, aga portugallased nagu sattusid väiksesse paanikasse seal kaitses. Siin Rähn hüppab pallist mööda ja kõik Portugali koondise kaitsed jäid seda vaatama, kas Rähn saab pallile pihta või mitte ja Aleksander Zaharov jääb vabaks. Aga kahjuks lööb Zaharov üle. Jah, Zaharovil mängus sõpruskohtumises Norra vastu oli oma võimalus, ta realiseeris selle ja siin oli eluvõimalus Portugali vastu. Aga väravat ei tulnud ja Zahavaiko teenib kollase kaardi. Jah, nüüd on selge, et ka portugalased võtavad sellest episoodist. Mis võtta annab? Klaaval läheb võitluses Aleksiga ja jäi peale selles kahe võitluses. Üks viimased rünnakud eestlastel ja hea rünnak oli see. Hea rünnak oli see, kuigi väravat ei tulnud. Ja, eestlased üritavad lõpuni ja tekivad võimalused. Väga visa mäng on olnud täna eestlaste poolt. Siin oli siis episood, kus kui Ragnar Klaavan kukkunuks võinuks tulla karistuslöök healt kohalt, aga Ragnar Klaavan otsustas edasi minna. No hea märk on see, et Eesti võitab lõpuni vähemalt. Jääger lükkab palli taas ette, saha vaikult. 0-1 on sageli valusam kaotus kui 0-4, nagu oli eelmine mäng Portugaliga. Et Eesti koondise kapten Martin Reim, mis meile meeskonnale täna saatuslikuks sai? Üks ära. Ma ei tea, siin poolega oli päris raske ja me ei saanud mängu käima. Oli niisugune päris kõva surve Portugali poolt. Ja. Aga noh, seda me teame, et tugevad võistkondade vastu ongi, et tuleb algus vastu pidada ja meil tekivad teisel poolel mängu lõpus rohkem võimalusi. Tekis ka see mäng, aga kahjuks ei suutnud nagu ära realiseerida.
Kas seda tüüpi eksimused, nagu see tänane, millest tuli Portugali ainus värav, kas need olid ka meeskonna koosolekutel enne mängu jutuks, et just sellised olukorrad? No otseselt kõik olukord ei ole võimalik nagu enne mängu läbi käia, seks mängus ju on nii palju erinevaid võimalusi, et seda oli teada, et Ronaldo on hea pea mängija, et ja hetk võibolla lastida silmist ära ja ta sai natuke segamatult peaga löögile minna, nii et noh, üks väike eksimus ja sellest piisas täna. No jalgpallis öeldakse, et meeskond mängib nii hästi nagu vastane laseb, kui palju Euroopa meistrivõistluste teine meeskond täna Eestil mängida lasib? No esimpoolek suhteliselt vähe, kuna nad omasid palju palli ja meil oli rohkem tööd nagu kaitses, et augud kinni toppida, aga teine poole suutsime ka natuke oma mängu näidata ja natukene pressida neid, et eks tuleb üritada terve mäng niimoodi, aga noh, eks ole teada, et Portugal on lihtsalt hea võistkond ja nende vastu on raske terve mäng nagu suruda. No Portugali mängu eel oli suur asiotaas, mis algas juba tegelikult enne mängu Liechtensteiniga, kas emotsionaalselt oli ka raske täna mängida? No teistmoodi raske kui Liechtenstein vastu, sest eelmine mäng me lihtsalt pidime võitma ja oli niisugused pinged peal. Täna oli lihtsalt teada, et tuleb kõva raske päev, et veade kiired tehniliste mängijate vastu, et aga kõik olid nagu valmis võitluseks ja noh, loodan, et täitsa abisse nagu jäänud. Sisuliselt otsustasid mängu saatuse külalismeeskonna kaks kõige nimekamat mängijat. 33. mänguminutil petis Luis Figo ära parem kaitses mänginud Teet Tallase ja tema täpse söödu järel lõi Cristiano Ronaldo peaga mängu ainsa värava. Well, it's always difficult to play in the against a team we normally play behind the line of the ball. The most important I think is to try to score the soon as possible like we did. See oli ainuke kord, kui Artur Kontenko pidi selles mängus palli väravast välja võtma. Ülejäänud Portugali rünnaküritused õnnestus esiväravahiks tõusnud Kontenkol kindlalt tõrjuda. Ikka kaotas on minu jaoks kaotas, on halb tunne, sest teine poole mängisime hästi. Ja olen rahul ikkagi meeskonna mängu ja enda mängu. Kui tulemus kõrvale jätta, jäi mänguga rahule ka koondise peatreeneri Jelle Huus. I have to give the team a compliment how we were playing and also in the way that we showed Estonian guts that we were not fearing Portugal. Lisaks Kotenkole paistis eile silma vasakus poolkaitses mänginud Dmitri Kruglov, kes teadis, et mängu vaatavad kindlasti ka Venemaa tippklubi Moskva Lokomotiivi agendid. Ma ei usu, et nad olid siin staadionil. Ma kuulsin, et see NTV näidas selle mängu seal Venemaal ja ma ei tea, mis tuleb tulevikul, siis vaatame. Sellel hetkel polnud ta laimugi, et poole tunni pärast saab ta telefonikõne, millest tale teatatakse, et laual on 5 aasta pikkune leping Moskva Lokomotiiviga. Olin väga innelik ja ma arvan, et kõik tahaks nagu mängida seal Moskva Lokomotiivis. See on suur klubi ja see on uus tase ja ma arvan, et no see on tore. Venema kõrgliigas mängib nüüd juba 5 Eesti rahvuskoondis algkoosseisu kuuluvad jalgpallurit.